アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったら申し訳ありません。5月7日のダイジェストです。7日日曜日の午前中はルーティンと動画編集と英訳をしました。午後はお昼寝と主様とお料理をしました。夜はルーティンと主様とおしゃべりをしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の赤色の才能がストレッチ、筋トレ、目の運動、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色の才能が動画編集とブログ、風属性の黄緑色の拡散が Twitter と Facebook と YouTube、ノートホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしています。水色が計画と諏訪教室の見回り、青色が暗記暗唱日記の英訳、水属性の紫色の才能がタロットカードと写真撮影、石井ゆかりさんのデイリー占いを読みました。シュガーさんの占いも読みましたね。はい。ピンク色がフェイスマスク、オーラルケア、気象が身だしなみを整え、誰か褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのと寝る前の整理セットまでできています。土属性の才能が黄土色のお買い物、アラサー夫婦さんとバンクアカデミーさんのビデオを見ました。茶色の才能がお昼寝と漫画です。陰陽の陽の白色の才能が祝詞とお経六法杯、ポジティブワードの音読、お祈り、スマデラさんで読経しました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、主様とお金の話をして、土属性の黄土色の経済の才能を育てました。あと主様とお料理をして水属性薄橙色の共感力の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨つきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで、続けて Google 翻訳でやった英訳の、をしますが、文法と発音が違っているところがあったら申し訳ありません。だんだんに上手くなりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water. 4 elements. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look.
No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of May 7th, Sunday morning routines, video editing and English translation. Afternoon nap and cooking with Nushi-sama. Night routines and chatting with Nushi-sama. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, red talent action, stretching, muscle training, eye exercise, Mr. Yuutore, Miss Marinez. Yellow talent action, editing video and blog. Wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube, note homepage, Amoeba and blogger. And water talent action, planning a makeup plan, patrol of SUA classroom. Blue talent action, memorization, recitation, and diary. Water element, purple talent action, tarot card reading, photography, yukari ishi, daily fortune telling, sugar fortune telling. Pink talent action, face mask, oral care, waking up, getting groomed, prize someone, loved and prize myself. Light orange talent action, cooking, washing dishes, laundry, organizing, bathing, taking medicine, organizing before bed. Earth element, yellow ochre talent action, shopping, Arasa couples. So, Mr. Bank Academy's video. Brown talent action, napping, comics. In and you, white talent action, prayers, sutras, Lopohai, reading positive words, so prayers, Sumadera. What kind of talent did you intensively raise today? Taking about money with Nushi-sama nurtures the earth attribute Oka economics talent. I cooked with Nushi-sama and nurtured my empathy talent for water element light orange. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim the music in the video. The illustrator is Okiso. The next and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you God and everyone I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。